إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pamangnin tano ko Allah subhanahu wa ta'ala, angkaini a di tano kapanagontaman na baloy niyan a ikhlas a soasoat rkaniyan, ago baloy niyan a pd ko ipkapnd o manga amal tano sa alongan a maori. Itataros tano dn angkoto a miyangaona a di tano pamagosayin sa sii tano matataman sa angkaini a ika-71 a pakaiza. A tig iyan a ika-71 a pakaiza na ma ma'na qawlihi sallallahu alaihi wasallam fil asma'il husna, "Man ahsaha dakhalal jannah." Antonaa a tig iyan i maana angkoto a katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam mipantag ko manga ngaran o Allah a man ahsaha, sa taw a, aya giya i di tano ron, kalayaman a di tano ron ipmaana angkaini a man ahsaha dakhalal jannah, sa taw a makamoray son na pkasold sa sorga. Giyanan i kalayaman a di tano ron ipmaana. Ogaid na kna ba giyanan i titho a pantapantag iyan a maana. Kagiya ipakaiza sii angkaini a muallif rahimahullah, antonaa tig iyan i titho a maana angkaini a, antonaa tig iyan i titho a maana angkaini a man ahsaha dakhalal jannah. Angkoto a manga ngaran o Allah subhanahu wa ta'ala, 99. Aya tig iyan a smg na miyakambarangbarang so maana a inipmaana on o manga ulama. Pd a tig iyan a inipmaana on na angkoto a hifdhuha, so kimoray on, wa du'aullahi biha, ago so kapanongganoya ko Allah nggolalan sa angkoto a manga ngaran, wathana'u alaihi bijami'iha, nago so kapodipodiya ko Allah subhanahu wa ta'ala nggolalan sa angkoto a kalangowan a manga ngaran iyan a manga pipiya. Pamana kna ba taman bo sa kipmoray sn ka on ka igira a pmangni ka ko Allah na giyoto i pagokitan ka a kapmangni ngka on angkoto a manga ngaran o Allah subhanahu wa ta'ala. Miyapamagosay tano ko miyangaona so okit iyan. Ibarat na pmangni ka on sa rila na aya pagosarn ka na so ngaran iyan a pmrila, hay pmrila, hay Kadnan ami a pmrila na rilai kami ngka. Giyanan so katharo o Allah sa Qur'an, "Walillahil asmaul husna fad'uhu biha." Rk o Allah so manga pipiya a ngaran na panongganoyan iyo skaniyan nggolalan sa angkoto a manga ngaran iyan. Pd pn a tig iyan a minipmaana on, anna ma kana yasughul iqtida'u bihi karrahimi wal karim, fayumarrinul abdu nafsahu ala an yasihha lahul ittisafu biha fima yaliqu bihi. Pd a tig iyan a minipmaana sa angkanan a man ahsaha dakhalal jannah, na giyangkoto a manga ngaran o Allah subhanahu wa ta'ala na so nganin a manggogonanaon iyan a sipat a khapakay a sipatn o manosiya, na pnamatamaran ka hay oripn o Allah a masipat ka oto, karrahim, malimo. So Allah na malimo. Na panamatamarin ka i makasipat ka mambo sa kalimo. Pnanayanan ka oto. Katawan tano bo a mbida dn so kalimo o Allah ago so kalimo o manosiya. Antonaa i dalil sa kagiya malimo so Allah na taralbi ko manosiya a baloy niyan a ginawa niyan a malimo? So katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallama, "Man la yarham, la yurham." So di pngalimoan na di ikalimo, di ikalimo o Allah subhanahu wa ta'ala. "Irhamu man fil ard," tig o Nabi, kalimoon iyo so manga kaadn sii sangkaini a lopa, "Yarhamukum man fis sama," ka ikalimo kano mambo o mapapadalm ko langit a giyoto so Allah subhanahu wa ta'ala. So pman a tig iyan, so manga ngaran o Allah subhanahu wa ta'ala a sii bo mapapntok o Allah. Lagid angkoto a Al-Jabbar, Pamana, wal Azim, Al Mutakabbir. Na wajib rka a kasondongan ka. Pamana so Allah na Jabbar. Pphamgs. Ka skaniyan i makappgs. Na pkipgs ka on sa tarotop. Isondong ka on a ginawa ngka sa tarotop. Ngaran iyan angkoto Al-Azim. Lbi a masla. Na pslaslaan ka sa titho a masla. Titho a kaslasla. Al-Mutakabbir, skaniyan bo i titho a masla. Na di khapakay o ba ka di takabor, di ka di pmamasla ka so bo so Allah i kapapatotan san. So pamana tig iyan so manga ngaran iyan a makanggogonanao sa pamana, lagid o ba niyan ippangoyat so kamapiyaan iyan, lagid angkoto a Al-Ghafur, Ash-Shakur, Al-Afu, Ar-Rauful Halim, Al-Jawadul Karim. Palaya anan manga ngaran a makanggogonanao sa kala i gagaw o Allah, kalimo o Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Ghafur, pmrila. Ash-Shakur, mananalamat. Al-Afu, pnanapi. Ar-Rauf, titho a malimo, masalinggagaw. Al-Halim, Al-Jawad, Al-Karim, miyangaoona na kiyapmaanai tano ron. Al-Jawad na tanto a mala i kapangalimoan. Na kailangan a tig iyan a di ngka anan mandirogod a manga ngaranan o Allah subhanahu wa ta'ala, na lagid anan ago rakhs a mapangingarap ka so rila iyan. Kagiya siyabot ka a so Allah na pmrila na kailangan a mataratanto nga sa ginawa ngka, mapadalm ka sa ginawa ngka angkoto a di ngka kasingayoa ko rila o Allah subhanahu wa ta'ala. So Allah na malimo, na pangingarapn ka so kalimo iyan. Sa nanao oto sa titho-titho a matatarima ka so nganin a manggogonanao o manga ngaran iyan. Ka amay ka katawan ka so Allah na malimo, na di ngka bo mapsingayo so limo gagaw niyan, na da a bali a kiyatokawi ngka on sa kalimo o Allah subhanahu wa ta'ala. So pman a tig iyan so manga ngaran iyan a makanggogonanao sa kapaniksa iyan, kabagr iyan i kapaniksa sii ko di on paratiyaya, lagid angkoto a Dhuntiqam, Shadidul Iqab. Ha? Mabasng i kapaniksa, masopit i kapaniksa, Sari'ul Hisab, magaan i kapamagitong, Al-Aziz, mabagr. Na kailangan a mandirogod ka mambo oto sii sa ginawa ngka a kasabapan oto sa kapadalmi rka sa kalk paratiyaya sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Sa aya maana o lalag, na so manga ngaran o Allah subhanahu wa ta'ala na tlo barang. Manga ngaran a so manggogonanao niyan a sipat na khapakay a masipat o manosiya so makasasagindaw on a kna ba niyan lagid. Ka katawan tano bo a tig tano a na ba mlagid so sipat o Allah ago so sipat o manosiya. Ogaid na giyangkoto a so Allah na malimo, na adn mambo a kalimo ka. Na kagiya malimo so Allah subhanahu wa ta'ala na matamari ngka mambo i kapadalma ngka sa kalimo sii ko manga kaadn iyan. Ikadowa na manga ngaran a pamana makhsus sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na tarimaan ka oto sa ginawa ngka ago isondong ka on so napso hawa ka, isondong ka on a ginawa ngka sa tarotop, pagistislam ka on, patapapay ka on sa tarotop a katapapaya, katapapay. Giyangkoto pman a ikatlo barang na manga ngaran a makanggogonanao sa so Allah subhanahu wa ta'ala na mabagr a di ngka kapalagoyan, di ka on pakaligtas ko manga siksa iyan. Na pnamatamaran ka i mapadalm, kasabapan oto sa kapadalm o kalk ko Allah sii sangkaini a poso ka. Sa taw a tig iyan, sa taw a tig iyan a makanggolalan san, na giyoto i mininggolalan iyan angkoto a man ahsaha dakhalal jannah. Sa taw a miya-ihsa iyan angkoto a manga ngaran o Allah na pakasold sa sorga. Giyangkoto a paganay a miyaaloy niyan a inipmaana on na tonaa? So kimoraisn on, ago igira pangni ka ko Allah na giyoto i pagokitan ka. Pmangni ka on sa ilmo, na ngiraw ka a hay matao na bgi ako ngka sa katao. Ya Alim, allimni. Ya Rahim, irhamni. Wa ya Ghaffar, ighfirli. Wa ya Razzaq, urzuqni. Lagid oto. Na khapakay a pakapagomanaan angkaini a dowa a katharo, dowa a miyaaloy o manga ulama a maana angkoto a hadith, ipmorais ka so hadith, igira panongganoin ka so Allah na panongganoin ka, nggolalan ko manga ingaran iyan. Go di ngka podipodin so Allah, nggolalan ko manga ngaran iyan ago so manga sipat iyan. Ikadowa na giyangkaya miyaaloy tano. Pd pn a tig iyan a initafsir o manga ulama sii sa angkanan a hadith na giyangkoto a pamana kasasaksii ngka sii sangkoto a manga ngaran o Allah subhanahu wa ta'ala. Sa lagid o ba ngka kamamasai. Pamana pkamoayanan ka sii sangkoto a ginawa ngka so titho a maana o manga sipat go manga ngaran o Allah a miyakenal ka. Ibarat iyan na giyangkoto a al-ulu, so kaporo o Allah subhanahu wa ta'ala. Kiyatokawan ka, miyakenal ka a pd sa ngaran o Allah na Al-Ali. Miyakenal ka a pd sa sipat o Allah na al-ulu ala al-arsh. Sabap sa ngaran iyan so Al-Ali, na miyatanto ngka a so Allah na sii sa poro. Mustawin ala arshihi. Na andamanaya i kapkamoayan o maana a angkanan a sipat o Allah sii sa ginawa ngka. Kailangan na lalayon a katatangkedan ka on sa ginawa ngka a so Allah na sii sa poro a pegilay ngka niyan. Apiya anda ka song na katitikayan ka niyan. Na di ka makapenggalebek sa marata, ka katawan ka a pegilay ngka o Allah subhanahu wa ta'ala a lbi maporo. Di ka makapenggalebek sa marata, ka katawan ka a di ngka kepalagoyan so siksa o Allah a lbi mabeger. Na di ka makapanagontaman sa di ngka kapakapagamal, kapakanggalebek sa manga pipiya ka matatangked ka sa ginawa ngka a so Allah subhanahu wa ta'ala na sii ko kaporoan ka a pegilay ngka niyan, apiya antonaa i pesowan ka. Maka kebaloy oto a di reka di makapangoyat sii ko di ngka di kanggalebek sa manga pipiya a galebek ago pekaalang reka sii ko kanggalebek sa manga rarata. Go so salakaw san a manga di katandingan o Allah subhanahu wa ta'ala sii sangkaini a kadato iyan. A da den a ba on makapetandingan, da den a ba on makapenggiragiray a salakaw ron subhanahu wa ta'ala. Lagid angkoto a kiyateroon iyan sa, "Yudabbirul amra minas sama'i ilal ard." Di niyan tandinganan, di niyan di nggirayagirayin so betad sii sa langit, na pepekatoronan iyan sa lopa, "Thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alfa sanatin mimma ta'uddun." Sa aya manggogona na oto, na pekamoayanan ka sa ginawa ngka a angkoto a maana a di kanggiragiraya o Allah sii ko kaaden iyan, na di ngka den kepalagoyan. Ka sekaniyan i titho a pepaar reka. O kabaya iyan a tegompiya ka na tegompiya ka. O kabaya iyan a makowa ka a mapiya na kekowa ka a mapiya. Sabap oto na sekaniyan bo i kapanarigan ka. Kebaloy oto a sabap a mataratanto ngka sa ginawa ngka so titho a kapanarig ko Allah subhanahu wa ta'ala, sa di ngka den kailangan so nganin san a salakaw ron subhanahu wa ta'ala. Na lagid den anan so ped a manga ngaran iyan, go so manga ped a sipat iyan. Amay ka mapakamoayan ka sa ginawa ngka so maana o ingaran o Allah a matao, na ketangked ka sa ginawa ngka a langowan a di ngka nggalebeken, na katawan o Allah subhanahu wa ta'ala. Da den a ba ngka on mapegema. O di na so kapakakineg iyan, langowan a di ngka teroon na pekekineg iyan. So kapakailay niyan, langon a ago-agoay ngka na pekeilay niyan. Na miyatangked ka sa ginawa ngka a da den a pelagoyan ka ko Allah, na kebaloy oto a sabap sa aya maana o lalag, na mitolod ka a ginawa ngka sii ko kanggalebek sa mapiya. "Wala yurzaqu hadhal mashhad illa as-sabiqunal muqarrabun." Pitero iyan ki ini a Hafidh Al-Hakami rahimahullah, giyangkanan a tig iyan a lagid anan a level o paratiyaya a mapakamomoayan ka sa ginawa ngka so langon a maana o manga ingaran o Allah ago so manga sipat iyan, na aya bo a di san makanggolalan a perizkian on o Allah subhanahu wa ta'ala, na as-sabiqun al-muqarrabun, giya a angkoto a pamana miyangaoona sii ko limo o Allah subhanahu wa ta'ala. Siran i, pamana so manga taw a tanto iran a miyapakaona a ginawa iran sii ko manga kamapiyaan, sii ko manga simba ko Allah subhanahu wa ta'ala, al-muqarrabun, a siran i titho a manga sisipeg ko Allah subhanahu wa ta'ala. Miyaaloy tano gowani so marangan o manga taw sa alongan a maori, al-muqarrabun, ago giyangkoto a ashabul yamin, ago giyangkoto a ashabul shimal. Na o kabaya ka a mabaloy ka a pd sangkoto a as-sabiqun, al-muqarrabun, na panamartamarin ka. Imiraot ka sangkai a level a so langon a ngaran o Allah a katawan ka, langon a ngaran o Allah a makakenal ka, langon a sipat o Allah a makakenal ka, na lalayon ka pakamomoayan a sii ko ginawa ngka sa lagid o ba ngka kasasaksii ha angkoto a manga ngaran o Allah subhanahu wa ta'ala. So manga maana niyan na sasaboten ka piyapiya, alim, na mikakaipeg ka niyan apiya anda ka matago. Basir, pakailay ka niyan apiya anda ka matatago. Al-Ali, sii ko kaporoan ka na katitikayan ka niyan sa apiya anda ka matatago. Na tangkedan ka sa ginawa ngka a di ngka den kapalagoyan so siksa iyan. Na saparen ka sa ginawa ngka so manga rarata a galebek, na sogoon ka sa ginawa ngka so langon a ikasoat o Allah subhanahu wa ta'ala. Ika-71 a pakaiza na tig iyan a, ma diddu tawhidil asma'i was sifat. Antonaa i sorang a sopaka o kapakaisaisa ko Allah subhanahu wa ta'ala sii ko manga ngaran iyan ago sii ko manga sipat iyan. Miyaona so kiyapagosaya tano ron a giyangkaya tawhidul asma'i was sifat, na ped ko tawhid, ped ko giya ikatlo barang a tawhid a wajib a maparatiyaya o manosiya. Aw di niyan maparatiyaya na di pembaloy a taw a mapaparatiyaya. Na antonaa tig iyan i pekasopak on, antonaa i pekabinasa on, antonaa i makasosorang on. Ka kagiya miyakenal tano a wajib a mapakamoayan tano sii ko manga ginawa tano, wajib a maparatiyaya tano so manga ngaran ago manga sipat o Allah subhanahu wa ta'ala. Na antonaa tig iyan i pekabinasa on ka an tano kapananggilai. Na aya tig iyan a pemakabinasa on na angkoto al-ilhad fi asma'illahi wa sifatihi. Wa dharul ladhina yulhiduna fi asma'ihi. Pitharo o Allah, talikodi niyo angkoto a manga taw a di siran mag-ilhad sii ko manga ngaran o Allah. Aya tig iyan a sorang o tawhidul asma'i was sifat na angkoto a kaongkira ko manga sipat iyan. Di kaparatiyaya ko manga ngaran iyan ago so manga sipat iyan. Al-ilhad, aya mulhid, aya kalalayaman a pembetowan sa mulhid na giyangkoto a da a tatarimaan iran a Tuhan. Mbida ago so mushrik, so mushrik na tatarimaan iran so Allah a Tuhan, ogaid na simba siran sa salakaw ko Allah. Aden man a manga wathaniyun, aya wathaniyun na lagid o manga Buddha, manga Buddhist. Di iran tatarimaan so Allah ka aya pesimbaan iran na salakaw ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kena ba anan manga mushrik ka manga wathani. Importante na aden a kikilalaan iran a Tuhan. Na di kabetowan sa mulhid. Aya kabetowan sa mulhid na giyangkoto a da den a tatarimaan iran a Tuhan iran. Giyoto i manga mulhid. Na aden a ilhad sii ko manga ngaran o Allah a pekasogok o manga taw a mapaparatiyaya. Paparatiyayaan iran so Allah na, ogaid na sii ko manga ngaran o manga sipat o Allah na di siran on baloy a manga mulhid. Ka di iran paratiyayaan so manga ngaran o Allah. Giyoto so pitharo o Allah a, "Walillahil asmaul husna fad'uhu biha. Wa dharul ladhina yulhiduna fi asma'ihi." Mataan-mataan, tig o Allah, rek o Allah so manga pipiya a ngaran na panongganoyan niyo so Allah, nggolalan ko manga ngaran iyan, go talikodi niyo na pananggilai niyo so manga taw a di mag-ilhad sii ko manga ngaran o Allah, maana a oongkirn iran so manga ngaran o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyanan i sorang o tawhidul asma'i was sifat, angkanan a al-ilhadu fi asma'illahi wa sifatihi. Na telo anan a tig iyan barang. So ilhad sii ko ngaran o Allah ago manga sipat o Allah na telo a tig iyan barang. Paganay ron na ilhadul mushrikin alladhina adalu bi asma'illahi ta'ala amma hiya alayhi wa sammu biha awthanahum. Aya tig iyan a paganay ron na so kiyapagilhad o manga mushrik ko masa o Nabi sallallahu alaihi wasallam sangkaya manga ngaran o Allah subhanahu wa ta'ala. Sa aya okit a kiyailhad iran on na piyamakasilay iran ko pakaantapan on na inipametow iran sii ko manga barahala iran. Ibarat na al-ilah na ngaran o Allah, Allah, so ngaran o Allah so Allah, na piyakasilay iran na inibetow iran ko barahala iran a Allat. Ngaran o Allah so Al-Aziz, na piyakasilay iran na inibetow iran ko barahala iran a Al-Uzza. Ngaran o Allah so Al-Mannan, na piyakasilay iran na inibetow iran ko barahala iran na tig iran a Al-Manat. Pamagalinan iran so manga lapiyat o manga ingaran o Allah subhanahu wa ta'ala. Na ped anan sa ilhad. Da niyan sii maaloy a pd sa ilhad o manga mushrik. Na giyangkoto a di iran mismo katarima ko manga pd a ngaran o Allah subhanahu wa ta'ala. Lagid angkoto a Ar-Rahman. Ha? Sii ko kiyaaloya o Allah sa ngaran iyan so Rahman na, tig o manga mushrik a, "Wa mar Rahman?" Antaa pn angkaini a Rahman? Da iran tarima so manga ngaran o Allah subhanahu wa ta'ala. Na ilhad anan. A so ilhad na mala a dosa a di so shirk, mala a dosa a di so kakakapiri. Ka opama na da ngka dn tarimaa sa tarotop. Ikadowa tig iyan barang a ilhad sii ko manga ngaran o Allah ago so manga sipat iyan, na so ilhad o manga mushrik, manga mushabbiha. A siran a tig iyan so ippanolagid iran so Allah subhanahu wa ta'ala sii ko manga kaadn iyan. Al-mushabbiha, siran so manga taw a ipropay iran so Allah subhanahu wa ta'ala, wa yushabbihuna sifatahu bi sifati khalqihi, go ipsolagid iran so manga sipat o Allah subhanahu wa ta'ala sii ko sipat o manga kaadn iyan. Ikatlo barang a ilhad sii ko manga ngaran o Allah a kailangan a kapananggilaan tano na so di kapagilhad o manga nufat ago manga mu'attila. Aya nufat na so pphamakadaan iran so manga sipat o Allah, al-mu'attila siran so pphaminasaan iran so manga maana o sipat o Allah subhanahu wa ta'ala. Na dowa anan a tig iyan barang, paganay ron na manga taw a piyaratiyaya iran so manga ngaran o Allah, ogaid na inongkir iran so manga sipat o Allah. Inongkir iran so manga nganin a manggogonanaon iyan a sipat. Ibarat na ngaran o Allah so Rahim, na ibo a piyaratiyaya iran na ngaran o Allah so Rahim. So manggogonanao o Rahim a sipat o Allah a giyoto so rahma, giyoto so kalimo, na da iran paratiyaya. Sa tig iran a Rahimun bila rahma, a giyanan so manga Mu'tazila. Piyaratiyaya iran so ngaran o Allah na da iran paratiyaya so manga sipat o Allah subhanahu wa ta'ala. Ngaran iran, ngaran kon dn o Allah so matao, ogaid na da a sipat iyan a katao. Ngaran kon dn o Allah so malimo, ogaid na di bnar o ba adn a sipat iyan a kalimo. Langon a sipat na piyakada iran ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ikadowa barang a tig iyan na manga taw a tarotop dn a inongkir iran so ngaran go sipat o Allah subhanahu wa ta'ala. So manga Asha'irah na sii sa angkoto a pagltan o ikadowa barang ago ikatlo barang. Mushabbiha ago Mu'attila. Aya Mu'attila na so manga Mu'tazila. Manga Mu'attila siran, ka da iran paratiyaya so manga sipat a manggogonanao o manga ngaran o Allah subhanahu wa ta'ala. So manga Mushabbiha na so manga taw a inisolagid iran so Allah subhanahu wa ta'ala sii ko kaadn iyan. Na so manga Asha'irah na palaya iran anan makokowa. Angkaino? So tig tano a makineg iran so ngaran o Allah, odi na so sipat o Allah, na aya kapepelalagoy, aya pepelalagoy sa pamikiran iran, aya pepenarasay sa pamikiran iran, na lagid o sipat o kaadn. Na sabap roo na peta'tilen iran so ngaran o Allah, peta'tilen iran so manga sipat o Allah, pepemakasilayn iran so maana o manga sipat o Allah ago so manga ngaran iyan. Sabap roo na mimbaloy siran a mushabbiha, oriyan iyan na piyalagoyan iran so tashbih, na miyaolog siran sii ko ta'til, kapaminasa, kapembinasa ko manga ngaran o Allah subhanahu wa ta'ala. Kalilipatan iran a angkoto a katharo o Allah subhanahu wa ta'ala a laysa kamithlihi shay', da dn a lagid o Allah a maito bo. Wa huwas sami'ul basir, a skaniyan na pkailay ago pphakakineg. Miyaona sii ko miyangaona a osayan so kpit o Ahlus Sunnah wal Jamaah sii ko manga ngaran o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyoto i wajib a kakpitan tano. Paratiyayaan tano so nganin a miyatharo o Allah a ngaran iyan, miyatharo o Nabi a ngaran iyan, go so langowan a sipat o Allah subhanahu wa ta'ala, paratiyayaan tano sa lagid dn o kiyaaloy niyan sa Qur'an ago sa hadith, na di tano ipropa ago di tano ipenolagid. Ika-73 a pakaisa na tig iyan a, hal jami'u anwa'it tawhidi mutalazimah? Ino a tig iyan, ba giyangkaini a tlo barang a tawhid na makapraramparampat? Makapraramparampat. Fayunafiha kullaha ma yunafi naw'an minha. Sa aya maana o lalag na O masorang ka so satiman on, na lagid ka bo miyasorang so dowa timan. Giyoto i makapraramparampat. Mutalazima. Giyangkoto a tawhid ar-rububiyyah, at-tawhid al-uluhiyyah, at-tawhid, tawhidul asma'i was sifat. Palaya dn anan makapraramparampat. Wajib a maparatiyaya ngka langon a mabinasa so satiman on na palaya dn miyabinasa. Ibarat na paratiyayaan ka so tawhidur rububiyyah, na mirarampat on so asma wa sifat ago so uluhiyyah, angkaino? Na kagiya da bo a bali o kiyaparatiyayaan ka ko rububiyyah, o da ngka maparatiyaya so uluhiyyah ago so asma wa sifat. Piyaratiyaya ngka so tawhidul uluhiyyah, na da bo a bali niyan o di ngka maparatiyaya so rububiyyah ago so asma wa sifat. Makapraramparampat anan sa aya maana o lalag na maiisaisa bo anan. Maiisaisa bo anan, na giyanan i di sabotn o manga Asha'irah, ka aya kapsabota iran on na oman isa sangkaini a manga tawhid, tlo barang, na salakaw dn a kapakamomoaya niyan. Di, isaisa dn anan, makapraramparampat a maparatiyaya ngka so isa on, na wajib a maparatiyaya ngka so isa on, o di ngka paratiyayaan, na di rka bo oto pkangkaya gona. Na satiman bo mambo a ongkirn ka on, na langon ka dn miyaongkir angkoto a tlo a mbarangan o tawhid. Aya bayanbayanan iyan a tig iyan, na sa taw a makapanakoto sii sa angkoto a isa bo sa tlo oto barang a tawhid, na miyakapanakoto dn sii ko salakaw ron. A tig iyan a ibaratan iyan na so kapamangni sa salakaw ko Allah. Miyakalala anan a simba. Bal hiya mukhul ibadah. Pamana giyanan i kapopontosan ko simba ko Allah, nganan a kapamangni. Na go pn ka pamangni sa salakaw ko Allah. So kapamangni sa salakaw ko Allah, so kapamangni sa salakaw ko Allah na kapanakoto ka simba so kapamangni. Na sii oto ko tawhid al-uluhiyyah, ka simba. Na so kiyapakapanakoto ngka sa angkoto a tawhidul uluhiyyah, na lagid ka bo a miyakapanakoto mambo ko tawhidur rububiyyah. Angkaino? Ka kagiya giya angkoto a kiyapamangni ngka sa salakaw ko Allah, na di ka on dn mamangni o di ngka mapipikir a khagaga niyan oto marima so pangni ngka. Na aya bo a pkhagaga manarima sa pangni na so Tuhan a di inggiragiray, di itndingan sii ko manga kaadn iyan, na rububiyyah oto. Na so kiyapakapanakoto ngka sii ko uluhiyyah ago so rububiyyah, ka miyamangni ka sa salakaw ko Allah, na giya angkoto a tig iyan a kiyapamangni ngka sa salakaw ko Allah, na di ka dn mamangni sa angkoto a piyangnian ka, o di ngka tatarimaa a skaniyan na pkakin'g, pkailay, giraw manaya, na giyoto na sii oto a tig iyan mapd ko asma wa sifat, ka aya bo a piyopiyor a pkakin'g na so Allah subhanahu wa ta'ala. Na satiman bo a tig iyan a kapanakotoan ka sangkaini a tlo a tawhid na minirampat on dn a angkoto a manga pd iyan. Sa aya maana o lalag na makapraramparampat a angkaini a tlo a tawhid a di khapakay a pakamblablagan o sakataw a Muslim, wajib dn a mataratanto niyan sa ginawa niyan a maparatiyaya niyan. Maparatiyaya niyan piyapiya angkaini a tlo barang a tawhid, tawhidur rububiyyah, tawhidul uluhiyyah, ago tawhid al-asma was sifat. Ika-74 a pakaisa. Miyapasad roo so osayan iyan sii ko paganay a rokon o paratiyaya a al-imanu billah. Aya ikadowa rokon o paratiyaya na al-imanu bil malaikah. So kaparatiyaya sii ko manga malaikat. Na giyai pagalatan iyan imanto ka miyapasad roo so osayan ko manga tawhid a giyoto so paratiyaya ko Allah. Na tig iyan pman a mad dalil alal imani bil malaikati minal kitabi was sunnah. Antonaa a tig iyan i dalil sa wajib a maparatiyaya so manga malaikat? Na miyakadakdakl. Miyakadakdakl. Paganay ron na angkoto a katharo o Allah subhanahu wa ta'ala, "Wal malaikatu yusabbihuna bihamdi rabbihim." So a tig iyan so manga malaikat na di iran di podipodin, ptasbihn iran so Allah subhanahu wa ta'ala, di iran podipodiin so Allah subhanahu wa ta'ala, wa yastaghfiruna liman fil ard, go ipphmangni iran sa rila so manga kaadn sa lopa. Al-malaika, miyaaloy sangkaini a ayat a al-malaika. Miyaaloy o Allah a adn a manga malaikat na wajib a maparatiyaya ngka a adn a manga malaikat. Go so katharo o Allah subhanahu wa ta'ala a, "Innal ladhina 'inda rabbika la yastakbiruna 'an 'ibadatihi wa yusabbihunahu wa lahu yasjudun." Mataan-mataan a tig o Allah subhanahu wa ta'ala a so siran oto a sisii sa tangan o Kadnan ka, la yastakbiruna 'an 'ibadatihi, na di siran pmamasla sa kapsimba iran ko Allah. Wa yusabbihunahu, ago ptasbihan iran, di iran podipodin, wa lahu yasjudun, ago psojodan iran. Siran so manga malaikat o Allah subhanahu wa ta'ala. Go pitharo pn o Allah, "Man kana 'aduwwan lillah." Sa taw a ridoon iyan so Allah, wa malaikatihi, ago so manga malaikat iyan, wa rusulihi, go so manga sogo iyan, wa Jibril wa Mikal, fa innallaha 'aduwwun lil kafirin, go so Jibril ago so Mikail, na mataan-mataan a so Allah na ridoay o manga kafir. Sa aya maana o lalag, na manggogona na o ayat a adn a manga malaikat. Kapitharo o Allah a adn a manga malaikat iyan, a sa taw a kowaan iyan a ridoay niyan so manga malaikat, ridoon iyan so manga malaikat, na ridoay skaniyan o Allah subhanahu wa ta'ala, na aya pn a riyo ba nga di paratiyaya so manga malaikat, o di nga paratiyaya a adn a malaikat na ridoay ka o Allah subhanahu wa ta'ala. Ago miyaona a tig iyan so kiyaaloya ko manga malaikat, sii ko miyaona a miyaaloy tano a makapantag sa angkoto a hadith o Jibril alayhi assalam. Miyakadakdakl a miyaaloy a manga hadith ago manga ayat a pantag sa angkaini a manga malaikat. Matag iyan bo anan manga ibaratan angkanan a inaloy niyan. Ika-75 a pakaiza na antonaa a tig iyan i maana, ma ma'na al-imanu bil malaikah? Ma ma'na al-imani bil malaikah? Antonaa i maana a kaparatiyaya ko manga malaikat? Kagiya paratiyayaan tano so Allah, paratiyayaan tano pn so malaikat. Mbida oto. Paratiyayaan tano so Allah a skaniyan na Tuhan tano. Paratiyayaan tano so Allah na langowan a sogoan iyan na paratiyayaan tano. Paratiyayaan tano so manga malaikat, antonaa i maana oto? Na aya maana o kaparatiyayaan ka ko manga malaikat na paratiyayaan ka a bnar-bnar a adn a manga malaikat. Paratiyayaan ka a bnar-bnar a makamomoayan so manga malaikat a inadn siran o Allah subhanahu wa ta'ala, wa ibadun mukramun. Manga oripn siran o Allah a kislaan. La yasbiqunahu bil qawl wa hum bi amrihi ya'malun. Di iran pngonaanan so Allah subhanahu wa ta'ala sa katharo. Wa hum bi amrihi ya'malun. Langowan a sogoan o Allah na di iran di inggolalan. La ya'sunallaha ma amarahum. Di iran sopakn so nganin a ipsogo kiran o Allah. Wa yaf'aluna ma yu'marun. Ago di iran di inggalbkn so nganin a ipsogo kiran o Allah subhanahu wa ta'ala. La yastakbiruna an ibadatihi. Giyangkoto a miyaaloy tano kagiya. Wa la yastahsirun. Yusabbihuna al-layla wan-nahara la yafturun. Gagawii dawndaw na di siran dn irorotos sa kaptasbiha iran sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Wa la yas'amun, wa la yastahsirun. Di siran dn ksmo sa kapsimba iran ko Allah subhanahu wa ta'ala. Manga kaadn siran o Allah, inadn siran o Allah a poon sa sindaw. Opama ka so manosiya na poon sa bota, so manga saitan na poon sa apoy, na so manga malaikat na poon sa sindaw. Inadn siran o Allah subhanahu wa ta'ala a poon sa sindaw. Ika-76 a pakaiza na tig iyan a antonaa i mbarangan iran. Aloy ka, tig iyan, ko sabaad ko manga mbarangan o manga galbk o manga malaikat. So manga galbk o manga malaikat na mbarangbarang. So pd kiran na skaniyan i sasarigan ko wahi, aya pthoron ko manga rasul, manga sogo o Allah subhanahu wa ta'ala, a skaniyan so Jibril alayhis salam. So sabaad kiran na tig iyan na skaniyan i sasarigan ko oran, a giyoto so Mikail alayhis salam. So pman a tig iyan so sabaad on na skaniyan i sasarigan ko sanggakala a pagiyopn, maiyopn a pmatay so langowan a taw na maiyop siroman na khaoyag siran, a skaniyan so Israfil alayhis salam. Go pd on a tig iyan so manga malaikat a sasarigan ko kapkowaa ko manga napas o manga kaadn, di kapangimatay, a skaniyan so Malakul Maut ago so manga tinabanga iyan. So pman a tig iyan so sabaad kiran, adn pd a tig iyan a manga malaikat a aya sangan iyan na so manga galbk o manga oripn. Pamana, so kiplistaan ko galbk o manga manosiya a siran so kiram katibun. So tig o manga loks a kiraman katibin. Al-kiram al-katibun. So pman a tig iyan so sabaad kiran, na aya sangan iran na sisiyapn iran so manga manosiya, sisiyapn iran so manga kaadn o Allah subhanahu wa ta'ala a siran so al-mu'aqqibat. Lahu mu'aqqibatun min bayni, taman sa kaposan angkoto a ayat. Taman adn a manga malaikat a pakasisiyapn o Allah, adn a manga malaikat a pakasisiyapn o Allah subhanahu wa ta'ala sii ko manga manosiya. Na amay tig o Rasulullah, ka maoma so ajal angkoto a manosiya, na pagawaan o manga malaikat na roo dn kowai o malakal maut sa napas. Bitowan siran sa mu'aqqibat ka di siran di makasasaliyob. Malaikatun bil lail, go malaikatun bin nahar. Pamana, adn a manga malaikat a somasangan ko daondaw, na adn a manga malaikat a somasangan ko gagawii. Amay ko miyapita na ppanik sa langit so malaikat ko kagagawii, na aya pman a pmbaba na so malaikat ko kadadaondaw. Amay mambo ka kagabi, na panik pman so malaikat a daondaw, na aya pman a tana na so malaikat a kagagawii. Na aya bo a sangan iran na sisiyapn iran so manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Adn pn a tig iyan a manga malaikat a aya pakisasangan kiran na so sorga. Na aya somisiyap on na so Ridwan ago so manga tagpda iyan. Aya ngaran o malaikat a sasarigan ko sorga na so Ridwan alayhis salam, na adn mambo a manga tantara iyan a manga lagid iyan a manga malaikat. So pman a tig iyan so sabaad kiran, na aya sangan iyan na so naraka jahannam. So naraka ago so siksa a mapapadalm on. Aya maporo iran na so Malik. Na adn mambo a manga tagpda iyan a siran so malaikatuz zabaniyah. Na aya manga dato iran na 19. 19. Angkoto a so Malik na aya iran pinakamaporo. Na adn pman a babaloy niyan a 19 a babaloy niyan a leader a angkoto a manga malaikatuz zabaniyah, manga malaikat a sasarigan ko kapphaniksa ko manga taw sii sa naraka. Giyanan so miyaaloy sa Qur'an a, "Alayha 19." So pman a tig iyan so sabaad ko manga malaikat, na aya sangan iran na so kapaniksa sii ko kobor. A giyoto so Munkar ago so Nakir. Giyanan so psomarya ko taw sii sangkanan a didalm o kobor. Na o di maka-answer, na siksaan iran. Wal iyadhu billah, siyapn tano o Allah subhanahu wa ta'ala poon ko kasiksaan sii sangkanan a kobor. Amin. Pd on pn a tig iyan so hamalatul arsh, so manga malaikat a pagawid ko arsh, a pd on so Israfil, a so sakataw kiran na aya kala iyan na giyangkai nibo a pagltan a tangilan iyan ago giyawagan iyan na aya iplalakaw ron a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam na 700 ragon. Pangala iyan a manga malaikat. A walo oto a malaikat angkoto a pagawid ko arsh o Allah subhanahu wa ta'ala. Wa minhumul karubiyun. Pd on pn a tig iyan so karubiyun. Aya manga malaikat a karubiyun, na siran so manga ala i dadadat ko manga malaikat, manga dato o manga malaikat. Ikadowa a kiyaaloya ron o manga ulama na siran so manga malaikat a plibtn iran so arash. Ogaid na da a hadith a miyaaloy pantag kiran. Langon a hadith a miyaaloy pantag sangkanan a karubiyun na palaya daif a hadith a tig o manga ulama. Wa minhumul muwakkalu bin nutafi fil arham. Adn pn a tig iyan a manga malaikat a aya sangan iran na so manga nganin a ipkhaogat o babay sii ko tiyan iyan. Manga malaikat a aya pakisisiyap kiran o Allah na giyangkoto a manga ikaogat sii sangkoto a tiyan o babay, sii sangkoto a matris. Ipoon sangkoto a kamansoki ron sa napas, na taman sa kimbawata iyan, na giyoto i masasangan iran. Giyoto so sogoon o Allah subhanahu wa ta'ala a pagiyopan iyan sa napas angkoto a ikaogat sii ko kapakapatiyan olan. Na ipoon sangkoto a kaiyopn iyan on sa napas, misorat iyan so ajal iyan, misorat iyan so rizki niyan, misorat iyan so nganin a mapnggalbk iyan, misorat iyan o ino oto ptagompiya angkoto a wata atawa ka pakadampanas sa doniya sampay sa alongan a maori, taman sa kimbawata iyan na masisiyap iyan ron sangkoto a matris, giyoto i sangan angkoto a manga malaikat. Adn man a tig iyan a manga malaikat a aya sangan iran na giyangkoto a di iran di katawaf sii sa Baitul Ma'mur. Aya Baitul Ma'mur na giyangkanan, giyoto i pantag a Baitullah sii sa langit. Na giyangkaya a di tano katawaf sa Baitullah sii sa Kaaba na lagid dn mambo i, lagid dn mambo oto i di katawaf angkoto a manga malaikat roo, a giyoto bo i sangan iran. A kna ba siran on di mbabalingan. Ha? Sa pphakasold on na di on dn pphakasold sa roman taman sa alongan a maori. Sa aya kadakl iran na 70,000. O manggawii na aya di roo tawaf a malaikat na 70,000 a kadakl iyan, na di roo dn oto kasoy. So, ipoon ko kiyaadna ko langit, na oman gawii na 70,000, 70,000. Na oman oto gawii, lay nga man oto. Na di roo dn, so pphakasold roo, na di roo dn pphakasoy taman sa bangkit na doniya. Na oman gawii na 70,000 i kadakl oto a malaikat o Allah subhanahu wa ta'ala. Pd on pn a tig iyan angkoto a manga malaikat a aya bo a sangan iran na sayyahun, yattabi'una majalisa dhikr. Aya bo a sangan iran na di iran di plibtaan angkaini a doniya, a di iran plolobaan so manga katitimo a tadmtadm ko Allah subhanahu wa ta'ala. Lagid a angkaini a pzowaan tano, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Na anda i kaoma iran sa angkoto a manga katitimo a di on tadmtadmanan so Allah subhanahu wa ta'ala, na pgobayn iran, na plibtn iran, na di iran di ipagandisan. Di iran itatawaga, ilaya niyo man ari angkaini a kataya siran a tig iran. Giyanan so miyaaloy o Allah subhanahu wa ta'ala, igira mitimotimo so manga oripn o Allah, a di iran di ipamangndaoway so ayat o Allah, so agama o Allah subhanahu wa ta'ala na nazalat alayhimus sakinah, ptoronan siran o katatakna, go ghashiyatuhumur rahmah, go iplakolob kiran o Allah so limo gagaw niyan, wa haffathumul malaikah, na go plibtn siran a angkoto a manga malaikat. Giyangkoto a manga malaikat na giyanan bo i pakisasangan kiran o Allah subhanahu wa ta'ala a galbk. So pman a tig o Allah so sabaad sa angkoto a manga malaikat, qiyamun la yafturun. Aya bo a galbk iran na pzimbaan iran so Allah, kititindg siran a ipoon sa kiyaadna ko doniya na taman sa bangkit na giyoto bo i galbk iran a di siran dokawan. Ha? So pman a tig iyan so sabaad on na kiroroko siran. Kiroroko. Aya bo a galbk iran na romoroko siran ko Allah sii ko tnday o masa. Di siran dn dokawan. Di siran pkhaokaog. So pman a, so pd on na kisosojud. A di siran pkhaokaog taman sa bangkit na doniya. Sktano na, igira miyakailay tano sa manga military a pakatitindgn sa angkoto a manga kowan a di dn pkhaokaog sa pira ka oras. Pkabilib tano ron. Pira bo a kiyaadna ka oras. Giyangkaya manga malaikat o Allah subhanahu wa ta'ala na ipoon ko kiyaadna kiran taman sa bangkit na doniya, na so sabaad kiran na tomitindg a pzimbaan iyan so Allah, so sabaad kiran na romoroko, so sabaad kiran na somosojud, na di siran dn dokawan taman sa bangkit a doniya. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Ilay ngka man angkoto a kadakl iyan. Tanto a madakl. Tanto a madakl a malaikat o Allah subhanahu wa ta'ala, pitharo o Allah, "Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu." Da dn a matao ko kadakl o sondaro o Kadnan ka inonta na skaniyan. Na oto sa so manga malaikat o Allah na manga sondaro o Allah subhanahu wa ta'ala. Da dn a tig o Allah a matao ko bilangan iran, kadakl iran, inonta na so Kadnan ka. Na madakl pn a manga ayat a makanggogonanao sa angkanan a pantag sa manga malaikat. Ika-77 a pakaisa, na tig iyan a ma dalilul imani bil kutub. Ikatlo, aya rokon o iman, miyapasad roo so paratiyaya ko manga malaikat, na so pman a tig iyan so paratiyaya ko kitab, manga kitab o Allah subhanahu wa ta'ala. Antonaa pman i dalil a tig iyan sa wajib so kaparatiyayaa ko manga kitab o Allah subhanahu wa ta'ala? Miyakadakdakl i dalil, miyakadakdakl a dalil a makanggogonanao san. Pd on a tig iyan so katharo o Allah, "Ya ayyuhalladhina amanu," hay skano a miyamaratiyaya, "aminu billah," na paratiyayaan iyo so Allah, "wa rasulihi," ago so sogo iyan, "wal kitabilladhi nazzala ala rasulihi," go so kitab a initoron iyan ko sogo iyan, "wal kitabilladhi unzila min qabl," ago so kitab, manga kitab a initoron iyan gowani. Na oto sa bnar-bnar a adn a manga kitab a initoron iyan gowani. Na wajib a maparatiyaya tano ka inipananalo rktano o Allah subhanahu wa ta'ala sii sangkaini a ayat. Hay so skano a tig iyan a miyamaratiyaya, na paratiyayaan iyo so Allah ago so sogo iyan ago so kitab a initoron iyan on ago ito so Qur'an, go so kitab a initoron iyan sii ko miyaona a masa. Go so katharo o Allah a qulu amanna billah. Tharoa niyo, opama ka pure a miyamaratiyaya kano na tharoa niyo, Amanna billah, a piyaratiyaya ami so Allah. Wa ma unzila ilayna. Go so nganin a initoron iyan rkami. Wa ma unzila ila Ibrahim. Go so nganin a initoron iyan ko Ibrahim. Wa Ismail, go so Ismail, go so Ishaq, wa Yaqub, wal asbat. Langon tano dn paratiyayaan. Na o pn angkaini a ayat, dalil angkaini a ayat, sa adn man a initoron ko Ibrahim, adn a initoron ko Ismail, adn a initoron ko Ishaq, adn a initoron ko Yaqub, wal asbat. Antonaa i initoron kiran? Da rktano tharoa o Allah. Ogaid na adn a manga kitab a initoron iyan kiran a wajib a maparatiyaya tano. Wa ma utiya Musa, go so nganin a inibgay niyan ko Musa a giyoto so Tawrat, wa Isa, go so nganin a inibgay niyan ko Isa a giyoto so Injil. Wa ma utiyan nabiyyuna min rabbihim la nufarriqu bayna ahadin minhum. Manga sogoan a ipalaya o Allah subhanahu wa ta'ala sa wajib a maparatiyaya tano so langon a kitab a initoron iyan gowani kna ba so bo so Qur'an. Madakl pn a salakaw san a manga ayat lagid angkoto a katharo iyan a, "Wa qul amantu bima anzalallahu min kitab." Tharoa ngka a piyaratiyaya akn so nganin a initoron o Allah a kitab, apiya antonaa a kitab a initoron iyan a poon sa langit kna ba so bo so Qur'an. Ika-78 a pakaiza na tig iyan a, ino ba langon a kitab a initoron o Allah na miyaaloy sa Qur'an? Hal summiyat jami'ul kutub fil Qur'an? Ba langon a kitab a initoron o Allah na miyaaloy sa Qur'an? Na di. Kna ba. Aya bo a miyaaloy ron sa Qur'an na so Tawrat, so Injil, so Zabur, so Suhuf Ibrahim wa Musa, go so Qur'an. Lagid angkoto a katharo o Allah a, "Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, nazzala alaykal kitab," initoron iyan rka so kitab, "bil haqq, musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzalat Tawrat." Kaoto. "Wa anzalat Tawrah," go initoron iyan so Tawrah, "wal Injil," ago so Injil, "min qabl," gowani. Initoron iyan oto gowani. "Wa anzala hudan linnas," a toroan ko manga taw. "Wa anzalal furqan," go initoron iyan so Furqan a giyoto so Qur'an. Na so Zabur na sii miyaaloy sa angkoto a katharo o Allah subhanahu wa ta'ala, "Wa atayna Dawuda zabura." Go inibgay ami ko Daud so Zabur. "Wa atayna Dawuda zabura." Go pitharo o Allah, "Am lam yunabba bima fi suhufi Musa, am lam yunabba bima fi suhufi Musa wa Ibrahim alladhi waffa." San miyaaloy so suhuf o Musa ago so Ibrahim alayhis salam, go so katharo o Allah, "Laqad arsalna rusulana bil bayyinat wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizana liyaquman nasu bil qist." Aya maana o lalag na so kadaklan ko manga kitab a initoron o Allah na kna ba niyan miyaaloy sa Qur'an. Na wajib a maparatiyaya tano oto langon. Langon a miyaaloy sa Qur'an so ngaran iyan a kitab na paratiyayaan tano a kitab oto o Allah. Go langon a da maaloy so ngaran iyan a kitab na paratiyayaan tano adn a manga kitab. Paratiyayaan tano adn a salakaw roo a manga kitab a di tano katawan i ngaran iyan a initoron o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyoto i manggogonanao angkaini a tig iyan a, "Laqad arsalna rusulana," sabnsabnar a tig o Allah a siyogo ami so manga sogo ami, "bil bayyinat," nggolalan ko manga rarayag a tanda, "wa anzalna ma'ahumul kitab," ago initoron ami kiran so manga kitab. Oman i isa a rasul na tiyoronan o Allah subhanahu wa ta'ala sa kitab. Na aya bo a miyaaloy ron sa Qur'an so ngaran iyan a kitab, na giyangkoto a miyangaaloy tano kagiya. Na kiyasokosokodan a idalil tano sa kawawajib o kaparatiyaya ko langon a kitab a miyaaloy o Allah, angkoto a katharo iyan a, "Wa qul amantu bima anzalallahu min kitabin." Nakira oto. Nakira, opama na mutlaq. Kna ba kowan. Opama na makararangkom. "Wa qul amantu bima anzalallahu min kitab." Tharoa ngka, sogoan aya o Allah. Tharoa ngka a piyaratiyaya akn so nganin a initoron o Allah a kitab. Langon a initoron o Allah a kitab, katawan tano i ngaran iyan, di tano katawan i ngaran iyan, na wajib a maparatiyaya tano a giyoto na manga kitab oto a initoron o Allah subhanahu wa ta'ala poon sa langit. Ma ma'nal iman bi kutubillahi azza wa jal? Ika-79 a pakaiza. Na ma ma'nal iman bi kutubillahi azza wa jal? Antonaa i maana o kaparatiyaya ko manga kitab o Allah subhanahu wa ta'ala? Na aya tig iyan a maana niyan, na so kaparatiyayaan ka sa titho-titho a paratiyaya a langon angkoto a manga kitab na poon ko Allah. Piyo-piyo a poon ko Allah, kna ba piyangmaalan o manga nabi niyan. Wa anna Allaha takallama biha haqiqatan. Go mata-mataan a so Allah na bnar-bnar a pitharo iyan oto. Manga katharo oto o Allah. Kna ba lagid o manga Asha'irah, manga Mu'tazilah, a di iran paratiyayaan o ba di makatharo so Allah subhanahu wa ta'ala. Na so tig iyan so sabaad roo, kna ba pman oto mlagilagid. Ka so sabaad sangkoto a manga kitab, na aya okit a kinitoron iyan ko manga rasul, na diretso dn a miyakineg iran ko Allah. Min wara'i hijab, kena ba iran ba dn pkailay so Allah, ogaid na sii iran dn oto mismo miyakineg ko Allah subhanahu wa ta'ala. Lagid o kinisogoon o Allah ko Nabi tano a Muhammad sii ko lima rokon a sambayang. Opama na miyakambitiyarai siran dn a kena ba dn pkailay o Nabi sallallahu alaihi wasallam so Allah. Go lagid o kinimbitiyarai o Allah subhanahu wa ta'ala sii ko Musa. Ha? So opama na tig iyan so sabaad on na miyakanggolalan ko malaikat a giyoto so Jibril alayhis salam a pakasasanganan ko wahi. So opama na tig iyan so sabaad sangkoto a manga kitab na inisorat mismo o Allah subhanahu wa ta'ala. Inisorat mismo o Allah subhanahu wa ta'ala a giyoto so Tawrat. Giyanan i pd a kalbihan o Tawrat a so dn so Allah mismo i misorat on. Kena ba niyan piyakaokit sa wahi, kena ba niyan piyakaokit sa malaikat. Ka inisorat o Allah subhanahu wa ta'ala na inibgay niyan ko Musa alayhis salam. Pitharo iyan a wa katabna lahu fil alwah. Inisorat ami, a tig o Allah subhanahu wa ta'ala, para ko Musa alayhis salam angkoto a Tawrat fil alwah, sii sangkoto a manga lawh a sosoratan ko Tawrat. Miyaaloy pn sa hadith a so Allah subhanahu wa ta'ala na piyopiyo a inisorat iyan so Tawrat nggolalan sa lima niyan. A pd anan a tig tano sa kalbihan o Tawrat. Bali aya maana o lalag na aya kiyapontopontosan roo na langowan a kitab a miyaaloy na paratiyayaan tano, paratiyayaan tano a katharo o Allah, paratiyayaan tano a titotito a makapopoon ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ika-80 a pakaisa a giya i moripori a pagosayin tano sangkaini a katitimo tano, na tig iyan a ma manzilatul Qur'an minal kutub al mutaqaddimah. Antonaa i daradat o Qur'an sangkaini a miyangaoona a kitab. Katawan tano anan langon. So Qur'an i opama na mangondato sii ko langowan a kitab. Da a lawan o Qur'an a makalelebi. Pd a kalbihan o Qur'an na kena ba lagid o miyangaoona a kitab a miyangabibinasa. So Qur'an na da dn a ba niyan ikabinasa ka sisiyapn o Allah. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Sisiyapn o Allah angkaini a Qur'an. Na mu'jaz bilafdhihi. So manga lapal iyan na mu'jaz. Aya maana niyan na di khagaga o taw o ba makambaal sa lapiyat a lagid o Qur'an. Kena ba lagid o miyangaoona a kitab. So kapmbatiya ko Qur'an na simba, kena ba lagid o miyangaoona a kitab. Ha? Lagid oto. Na tig o muallif, pd sa kapakalelebi niyan pn a tig o muallif na so Qur'an i sasaksi ko miyangaoona a kitab. Lagid angkaini a katharo o Allah, wa anzalna ilaykal kitab, go initoron ami rka, hay Muhammad, so kitab, a giyoto so Qur'an, bil haqq, sa opama na nggolalan ko bnar, musaddiqan lima bayna yadayhi minal kitab, a ptharatanto niyan so nganin a miyaona niyan a kitab, wa muhaiminan alayhi, ago mababaloy ron a saksi. Aya sasaksi ko miyangaona a kitab na so Qur'an. Pisaksian o Qur'an a bnabnar adn a manga kitab gowani. Inaloy niyan so Tawrat, inaloy niyan so Injil, inaloy niyan so Zabur, inaloy niyan so Suhuf Musa, go so Suhuf Ibrahim, ago inaloy niyan adn pn a manga kitab a initoron o Allah subhanahu wa ta'ala, di tano katawan i kadakl iyan, di tano katawan i manga ngaran iyan, go inaloy niyan so sabaad on. Pd sa okit a kaptharatantoan iyan on na so bnabnar a mapapadalm roo, na inaloy niyan saya. Ago so nganin a mapapadalm roo a piyanambian o manga Yahudi na inaloy pn o Qur'an. Inaloy mismo sa Qur'an a so manga Yahudi na piyanambian iran so mapapadalm ko Tawrat, piyanambian iran so mapapadalm ko manga Injil. Giyanan i kababaloy o Qur'an a skaniyan i tomataratanto ko miyangaona a kitab, skaniyan i mababaloy a saksi ko miyangaona a kitab. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.